Okay guys, dyma ni'n edrych ar siarp a mesur a dyn ni eisiau edrych ar gwahaniaeth rhwng amseroedd. Felly, os ydw i'n rhoi dau amser i chi, fel dweud pedwar, ni dweud 18. Okay, so 18 mynd i wedi pedwar, mae hwn yn cloc 24 awr, a dwi eisiau dweud bod rhywbeth yn dechrau am yr amser yma. A wedyn mae e'n gorffen am dweud, dwi'n ei dweud 18:37. OK. Nawr, gyda'r cwestiwn yma'n fan hyn, beth allwch chi wneud ydy mae'r chi'n gweld bod y munudau a'r pryd mae'n gorffen yn fwy na pryd nath y ddechrau. So, mae hwn yn cwestiwn eitha hawdd, actually. So, be allai yn syml edrych ar y gwahaniaeth rhwng yr oriau, so mi fysa 18 tynnu 16 yn 2, so mae hyn yn 2 awr. Ac wedyn dwi eisiau edrych ar y gwahaniaeth rhwng y munudau, so 37 tynnu 18. Mi fysa ni'n sylweddoli bod hwn yn 19. Ac chi'n gallu gwneud y tynnu ar yr ochr os chi eisiau. Ond chi'n mynd i weld bod hwn yn 2 awr 19 munud. Nawr, dyna un ffordd o wneud e, a bydd rhai pobl yn teimlo'n gyffyrddus iawn yn wneud e fel yna. Ffordd arall ydy i edrych ar 16:18 fel amser cychwyn, a wedyn mynd 2 awr ymlaen, so 2 awr, a cyrraedd 18:18. Ac wedyn mynd, dwi angen mynd 19 munud mwyn cyrraedd 18:37. OK, so dyna ffordd arach o wneud e, a mae hwnna'n cael yr un ateb. Nawr, y fath arach o gwestiwn gallu cael ei ofyn ydy, beth os na i newid yr amseroedd yma, a dwi'n cael 17:43 a 21:07. OK. Nawr, tro yma, mae'r munudau ar yr amser cychwyn yn fwy na'r munudau ar yr amser gorffen. So, mae'r gweithio allan y gwahaniaeth rhwng nhw ddim yn mynd i weithio. Okay? So, dwi'n argymell bod chi yn gwneud e fel hyn. So, ydych chi'n mynd 17:43, a dwi eisiau chi mynd i'r awr nesaf. So, dwi eisiau chi mynd fyny i 18:00, so 6 o'r gloch. Okay? A faint ydych chi wedi adio er mwyn cyrraedd fan'na? Wel, dwi wedi adio 17 munud. Wedyn, dwi eisiau mynd o 18 i 21, so dwi'n mynd i adio 3 awr. A nawr dwi eisiau mynd i 21:07, sydd yn adio 7 munud arach. OK. So, os dwi'n adio hyn i gyd fyny wedyn, dwi'n mynd i cael 3 awr. 17 ar 7 yn rhoi 24 munud i mi. OK, so 3 awr a 24 munud. Right. Ond beth os dwi'n cael sefyllfa lle mae union fel yna, a ond tro yma dwi'n mynd i roed, dwi'n mynd yn y bore rhywbryd, dwi'n mynd 06 58 a 09:13. Neu, actually, ni'n mynd i fynd 14:13. OK. So eto, mae'r munudau pan nath ni gychwyn yn fwy na'r munudau pan nes i orffen. So dwi'n methu just tynnu. OK. So tro yma, dwi'n mynd i gorffen mynd. Right. So 06:58. Mae hwnna'n mynd i fynd 2 munud. A mae'n mynd i fynd i 7. A wedyn gai 2 munud. Wedyn, dwi'n mynd i cael o 7 i 9. Mae hwnna'n 2 awr. Ac wedyn, mae gen i'r 43 munud. Yn mynd i fi 09:43. A mae hwnna'n mynd i roi 2 awr
35 munud i mi. OK. So gobeithio mae hwnna'n helpu chi i ddarganfod yr amser rhwng dau amser arall. Gobeithio mae hwnna'n bod o ddefnydd. Diolch yn fawr.